Sentru Formasaun Polísia, CFP, asina memorandu Institutu Politékniku Betano, tersa-feira semana ne'e, iha CFP Comoro, Dili. Asinatura memorandu entre Sentru Formasaun Polísia, CFP, ho Institutu Politékniku Betano hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, loron 26 fulan Abríl tinan 2022. Akordu parseria entre IPB no CFP ho artigu tolu atu estabelese kooperasaun iha área edukasaun no formasaun hodi haklean koñesimentu membru ho identidade iha instituisaun. Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Xefe Arquimino Ramos hateten, relasiona ho problema hirak ne'ebé PNTL identifika iha Timor-Leste, formasaun hahú husi nivel báziku to'o universitáriu sira presiza formasaun pedagojia ho kualidade. Nota entendimentu ho Institutu Politékniku Betano, ne'ebé korpu dosente sira husi IPB iha interese atu partisipa iha kursu pedagojia ne'ebé ami prepara. I agora daudaun kursu pedagojia nivel sertifikadu 4. Maibé nia kurríkulu sira-ne'e ita uza kurríkulu be korpu dosente sira-ne'e uza sertifikadu nivel 5 nian. Wainhira estatutu PNTL ne'e aprovadu ona iha ne'ebá, ita hasa'e ninia upgrade, la'ós ona ba diploma, ita bá kedas ba bacharelatu iha área pedagojia. Tanba ita identifika problema barak iha Timor-Leste, liuliu iha formasaun sira hahú husi nivel báziku, sekundária, mai to'o universitáriu sira presiza iha formasaun pedagojia ne'ebé di'ak. Enkuantu Prezidente Institutu Politékniku Betano, Acácio Cardoso Amaral, informa, atualmente iha de'it formasaun pedagojia ho sertifikadu nivel 4, maibé iha futuru sei update mós sertifikadu ba nivel 5. Aleinde ne'e, Institutu Politékniku Betano mós fornese kursu rua, kursu produsaun animál no konstrusaun sivíl. Iha área ida de'it, agora daudaun tuir akordu ne'ebé asina ohin ne'e, área ida de'it maka formasaun pedagójika sertifikadu nivel 4. Maibé rejime karreira universitáriu rasik ezije dehan tenke formasaun pedagójika sertifikadu nivel 5. Tanba ne'e mak agora daudaun ita halo formasaun pedagójika ba sertifikadu nivel 4. Depois ba oin sei upgrade ba sertifikadu nivel 5. Agora, ami mós iha fornese kursu rua iha IPB, kursu produsaun animál no mós kursu konstrusaun sivíl. Kona-ba formasaun pedagojia ne'e, Institutu Politékniku Betano mak deside hodi husu ba Sentru Formasaun Polísia atu fó formasaun ba dosente sira husi IPB. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.